mari musunko kunyini ro mama ne katara bana bison kumenu go tren kana wakati suna to jamane ke no ni maduna no ko kesu o tagare ke wakati lenki kenga gemu fevrier kason se gunga sine wujunu fili temple arosiko bar benu ga kite o ko tungere onaru kunkinya na re o tagana gata mo ne suro alo kubarindi simaira ken kota nyigara kagara nanti kebe ganyo ko transition nyumanko ngako konira kaiti buguni na ko nanti kebe ganyi giom ngefa akengo minisima nyari mali nogondi akeni yugungan kabando mfi yakabaganda na akeni kenye o maga yere minisima nogondi yogonira ko nanti wo bito filekine kudo ana jamane ke wara yukungara ken kaiti buguni abito filane kebe ganyi giom ngefa imeyi mankenga akara kaiti bugunda yilankaranga na ko nanti mali mankongara kebe ko kundu ike madungate mali mankongara ke digame be ko ike madungate mo sukama akara kaiti buguni ayilankara kenganya tenengen ko tanga nange mo fevrier kasoke tumunga sine ujunu fili temple aro sukonga ara ko nanti goni igara kebe ko ike madungate mo sukama mali manko ina fay influence age I hakallake kama onda bugunonga kene khibare kebe gabu gabro tireng ngolnyanganu mfasani sapambangen mbangonga kengani commission syndicale nga ikonkonera kaiti bugunena ko nanti wonu golen sigindi bitosikeme kengo jopene lenki fevrier kasoke se gungana ndaga wara ma juman ko tanga fevrier kaso ntamu ketera o jonkoni kati oni polisununde kitesago soro karagme kama kati nonga Kenya kati koko ira kitesare kama bawo sorugu goleni na harinchenya gaga sorunga katiro Bamako naga jonko nenga kitega sare kama oni iritere kati me kaso nka korenga nonga wa murunu basu maga basu ni hakreto yimeranga na chenkono na haigili che sahavante gani yerango chenko kendange fale o waraka lela hoy goni kebe ganye jinkama furukore bega wo haramare mundo yoko korungutono ko mobili nundo wotoro nundo naburu aken koni bononteni awakasu sikibaka nka isage na filanda bari aragole njopa tenenge ke kota nengemu fevrier kasoke tumunga sino wujunu fili temple aro sikon bawo gilambono kebe ganyo ko mobulu nga kuma idangira kitana nandaga kati jimpale ko teseli mbangenga nambu khibare ndi ora jamane pale khibare ono jonko Senegalais keni yugo kebe gani murtani kenga aken kono digana saga nyana murtani ro Senegal naga yugo ke meni khalsu qor gumene bawo nyaren izini nyana amaga aga kinye Senegali alhadi ke kotan koni aro yigara yugo fungume aro ken katime kenga ni libanenga goti restaurant aro ken mfungume aro ken katime aken koni fikere anyonki ntogari yugo ke me kebe gani ko murtani keke ken togonyene hamada hani aradna wari sine wujine kamuka bi tankarage aro filonga yokoniro kanyakani ndengo me kudo na fa kebe gariti kefia na Kenya ga murun mare musonko kunyiro mama ne okataka bana meso anku meni ngani ten kana linki kabare dantan tun meni ngakiteni kinyanda ga kunya feke motagara no gemdu ko tatana ala gana dungata inshallah